Chapitro 10. Kai la Eternulo diris al Aaron: Vi kai viai filoi kai la domo de via patro cune cun vi portos sur vi la culpon pri la tabernaclo. Kai vi kai viai filoi cune cun vi portos la culpon pri via pastrado. Ancau viain fratoin, la tribon de Levi, la genton de via patro, al proximigu al vi. Ili aligiu al vi kai servu vin, kai vi cune cun viai filoi estos ce la tabernaclo de attesto. Kai ili prizorgu la gardadon de vi kai la gardadon de la tuta tabernaclo. Nur alla obiectoi de la sancteio, kai alla altaro, ili ne al proximigiu, porce ili ne mortu, kiel ili, tiel ancau vi. Ili aligiu al vi, kai plenumu la zorgadon pri la tabernaclo de conveno, concerne ciuin servoin en la tabernaclo, sed la ico ne al proximigiu al vi. Kai plenumu la zorgadon pri la sancteio, kai la zorgadon pri la altaro, porce ne estu plu colero contra la Israelidoi. Kai mi prenis viain fratoin, la Levidoin, el inter la Israelidoi. Donatse al vi ili estas donitai por la Eternulo, por plenumi la servoin en la tabernaclo de conveno. Kai vi cune cun viai filoi plenumu vian pastradon en cio, cio concernas la altaron, kai tion, cio estas malantau la curteno, kai servu. Kiel donatson mi donas al vi la servadon de via pastrado, sed la ico, kiu al proximigios, estu mortigita. Kai la Eternulo diris al Aaron: Mi donis al vi la zorgadon pri miai oferdonoi. Cion, cion consecras la Israelidoi, mi donis al vi kai al viai filoi, kiel sanctan appartenajon per legio eterna. Jen cio appartenas al vi el la plei sanctajoi, el la bruligatajo. Ciu ilia ofero, kiel ciu ilia farun ofero, tiel ancau ciu ilia pec ofero, kai ciu ilia culp ofero, ciun ili donos al mi, estas plei sanctajo por vi kai por viai filoi. Sur la plei sancta loco mangiu tion. Ciu virsexulo povas tion mangi. Sancta gi estu por vi. Kai jen cio appartenas al vi. Iliai donatsatai oferdonoi el ciui scu oferoi de la Israelitoi. Al vi mi donis ilin, kai al viai filoi, kai al viai filinoi, cune cun vi, per legio eterna. Ciu pura en via domo povas tion mangi. Cion plei bonan el oleo, kai cion plei bonan el mosto, kai el greno, iliain unua ajoin, ciuin ili donas al la Eternulo, mi fordonis al vi. La unuae productoi de cio, cio estas sur ilia terro, ciuin ili alportos al la Eternulo, appartenas al vi. Ciu pura en via domo povas tion mangi. Cio, cio estas consecrita en Israel, appartenas al vi. Ciu uter malferminto el ciui vivae estajoi, ciun ili alportas al la Eternulo, kiel el homoi, tiel ancau el brutoi, appartenas al vi. Tamen prenu el aceton pro unue nascito el homoi, kai ancau pro unue nascito el malpurai brutoi, prenu el aceton. Ilia el aceto estas. Post la agio de unu monato prenu el aceton lau via taxo, 5 sicloin da argento lau la sancta siclo, quiu consistas el 20 geroi.
nur pro unue nascito el bovoi aŭ pro unue nascito el ŝafoj aŭ pro unue nascito el caproj ne prenu el aceton. Ili estas sanctaĵo. Per ilia sango aspergu la altaron, kaj ilian sebon bruligu kiel fajroferon, agrablan odoraĵon al la Eternulo. Sed ilia viando apartenas al vi. Kiel la brustaĵo de skuofero kaj la dekstra femuro, ĝi apartenas al vi. Ĉiujn sanktajn oferdonojn, kiujn alportas la Israelidoj al la Eternulo, mi donis al vi, kaj al viaj filoj, kaj al viaj filinoj kune kun vi, per leĝo eterna. Tio estas interligo de salo, por eterne antaŭ la Eternulo, por vi kaj por via idaro kune kun vi. Kaj la Eternulo diris al Aaron: En ilia tero vi ne havos heredaĵon, kaj parton vi ne havos inter ili. Mi estas via parto, kaj via heredaĵo meze de la Israelitoj. Kaj al la filoj de Levi mi donis kiel heredaĵon dekonaĵon de ĉio en Israel, rekompense pro ilia servado, kiun ili faras, la servado en la tabernaklo de kunveno. Kaj la Israelidoj ne alproksimiĝu plu al la tabernaklo de kunveno, porke ili ne portu pekon, kaj ne mortu. Nur la Levidoj mem plenumu la servadon en la tabernaklo de kunveno, kaj portu sur si ilian pekon. Leĝo eterna, tio estu en viaj generacioj. Kaj inter la Israelidoj ili ne havos posedaĵon. Ĉar la dekonaĵon de la Israelidoj, kiun ili alportos al la Eternulo oferdone, mi donis al la Levidoj kiel posedaĵon. Tial mi diris al ili, ke inter la Israelidoj ili ne havu posedaĵon. Kaj la Eternulo ekparolis al Moseo, dirante: Al la Levidoj parolu, kaj diru al ili: Kiam vi prenos de la Israelidoj la dekonaĵon, kiun mi donas al vi de ili kiel posedaĵon, tiam levu el ĝi oferdonon por la Eternulo, dekonaĵon el la dekonaĵo, kaj estos kalkulata al vi via oferdono, kiel greno el la garbejo, kaj kiel abundaĵo el la vinpremejo. Tiamaniere vi ankaŭ alportos oferdonon al la Eternulo el ĉiuj viaj dekonaĵoj, kiujn vi prenos de la Israelidoj. Kaj vi donos el ili la oferdonon, destinitan por la Eternulo, al la pastro Aaron. El ĉiuj ricevataj donacoj alportu oferdonon al la Eternulo, el ĉio plej bona en ĝi, ĝian parton konsekritan. Kaj diru al ili: Kiam vi alportos el tio la plej bonan parton, tiam ĝi estos kalkulata al la Levidoj kiel enspezo el la garbejo kaj kiel enspezo el la vinpremejo. Kaj vi povas tion manĝi sur ĉiu loko, vi kaj via domo, ĉar tio estas pago al vi pro via servado en la tabernaklo de kunveno. Kaj vi ne portos pri tio pekon, kiam vi alportos la plej bonan parton el tio. Kaj vi ne malsanktigos la konsekritaĵon de la Israelidoj, kaj vi ne mortos.